Игракка Чүөчэ Кировскай театр диэн былыр аан дойду тойотторун театра эбитэ. Ыраахтааҕы театра. Наһаа Мариинскай. Наһаа үчүгэй театр. Диэн хоһун үөдэнин барыты кыайа көрбөккүн, истибэккин. Онно өйдүбүтүм икки төгүл. Наһаа үчүгэй театр. Онтон дьэ күнүһүн буоллаҕына күүлэйдэтэр. Бу Эрмитажка сылдьыппыт, онно бу түспэ хаартыска быһыйда Эрмитажка. Дьэ маны мин дэлби сылайдым, маны көрөрбөр. Уһуна киэҥэ элбэҕэ эҥинэ. Хаста күнүгүнэн көрүллэр сир буоллаҕа. Ону сороҕо били оҥоһууга буолан сабыылаах турар эбит, онон дьэ биир эрэ күн сырыттым. Иккис күнүгэр Зимнэй дыбарыаска сылдьыахпыт диэммит барбыппыт, эримиэн буолан иһигэр киллэрбэттэр, таһыттан эрэ көрдөөн. Тугу да көрөттөөммүн туохха биир нэдиэлэ устата буолбут Ленинградка театрдарга эҥин сылдьаммыт. Ону-маны көрөммүт. Оттон маама били кимҥин Хойуус баар уһа улахан курордары ынньаммыкка? Аа, дьэ ол онно Айданил. Бу Айданилга Южный Чернай мора диэппит. Онно ол бу киэсэлиин киэсэ буолла пешевканан эмтэммитэ биһи буолла сыппыппыт буолуман оттон киэсэбитин илдьэ ыппыппыт. Онно эмиэ дьэ адьа хайдах үчүгэй курорка сылдьыбыт эбиппин. Онно сылдьаммын саныыбын, оо дьэ бу паапабыт эдэртэн эҕэрдэҕинэ бу илдьэ сылдьыбыта буоллун диэммин. Оччоҕо киһи өйүгэр санаатыгар барыта үчүгэй ыраас өйгө санааҕа хаалыа эбит дии саныыбын. Уонна барыта бу оҕобу кытта сылдьыынымын даҕаны дьэ туох да куһаҕана олус Оҕоҥ отуохха Онон бу оҕом этэргэ дылы үчүгэй киһи буолан онно-манна күүлэйдэтэн илдьэ да сырытта, сынньата да сырытта уонна биһиэхэ бука барыбытыгар олох улахан туох киһи, тутаах киһи. Просто күн бүгүнүгэр дылы тутаах киһи. Онтон бу Бүөтүр Никифоровичка ким буолуой? Тутаах киһи буоллаҕа Аа, Бүөтүр, Бүөтүр бэйэтэ да тутаах оҕонньор буолуо. Кыргыттара. Кыргыттара. Ону бу Айдан илгэ сылдьаммыт Ынньаммыт дьиэҥ ити бар. Аа, сынньамыйтабын да билэхтэрэ. Оттон бу били Оттон бу били Ливадыга Сылдьаммыт көрөн истэн бараммыт тахсаммыт бу түспүппүт, бу туох таҥына. Бу буоллаҕа 12 сыллааҕа. Ону бу наһаа үчүгэй сир буолар, ону ханыыбын киинэҕэ былыр көрөр эрдэхпитинэ дьэ бу эй ама маннык буоллаҕай, куораттан маннык буоллахтарай, атыыһыт кыргыттар ама маннык буоллахтарай да. Дьон тум олор оруобуна эбит доҕор. Дьэ, ала чахчы килбиктэнэн кэлбитим, бу манна күүлэйдииргэ. Ой, сибэкки бөҕөтө. Элбэх киинэ буллум сирин. Дьиэ-уот бөҕөтө. Историческое место. Историческое бөҕө буолла. Конференция. Конференция буолла. Бу дьиэ барбыт эбит. Онно Сталин киэнэ. Сталин киэнэ. Ото бу Бу кими ити били Волкова кэлэ сырыттаҕына Аа, бу быһайын Волкова диибит кэлэ сырыттаҕына уһубу дьиэҕэ бу туохтаабыппыт. Ангина двоюродная эдьиийэ бу. Эдьиийэ бөҕө бу. Эдьиийэ бу. Сөп. Доктор. Доктор каких наук этэй? Биологических быһыылаах. Ити аналиһыҥ ene уу киэнин мантан киниэги тэн оҥоттордубут диэбиттэр. Барытын кини оҥорор. Бу Бу буоллаҕына Дочь Якутии диэн уста кэлэ дьылтан хаска. Николай Габышев турар быһыылаах бат. Кини турар. Уонна бу кини иккиэн тураллар. Бөрүөр режиссер. Бу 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 Аҕаҕыт арый эдэр эрдэҕинэ хаартыската бу. Аҕабыт тамылна отто бу оҕолор иитии оҕолорун иитэ туохтуу сатаан этэ аан дойдунан бары эрэй бөҕөнү көрөн аан дойдуну саха сиригэр баҕачы сылдьыбыппыт олорбуппут Куораты куоратынан араас нэһилиэ оройуоннарынан тыаны тыаннан Бу ол сылдьан ол ити. Хайа оҕоҕун? Ити сиэммит Алек, бу Киэсэ маҥнайгы уола. Ону олуу бу ити диэбит таһыгар түспэх хаартыскабыт сылдьар бу. Өссө хаамайа дэрэ бу турар быһыылаах. Бээһээ үчүгэй баа хаартысканы булан көрбүтэ. Иккиэн эдэ иирбаҕай олорорбут. Намҥа. Эти били угаян, мин түһэрбитим. Аа, бу Киэсэ. Бу ол очо угуян диэн дириҥ бу бу. Эти били учталлыы. Бу учталлыы. Эти хайаҕа оҕолору күүлэйдэтэ таһаараайдыбыта. Оскуола оҕолорун. Бэти кылаан оҕотун. Бу кылаан. Эдэрэ дэнэҕэ. Хаманнык олорор. Маннаали хайдары хырдык. Хырдык үчүгэй баҕайы тиги. Бу буоллаана маҥнайгы кыыспын төрөөбүтүм кэннэ. Бу манна бу бүлүүһүнньүгэр тураҕытсыт. Уа бу пуорка. Били Верховнай Совет депутата буолан кэлэригэр онно түспүт. Ким кимге Ол туота бите ду? Ол болу. Ол ол бу. Ол бу. Верховнай Совет кэнээр би биирдер эби быһыдьа депутатын. Аа бу онно кэлбитигэр бу түспүппүт. Онтон бу манна били эмиэ бу дьахтал оруйан дьахталларын кытта тарай советинниир урукку. Депутат буолла. Депутат буолла. Онто бу кино стаччылары кытта, били Дочь Якутии диэни кытта. Дьэ ол онно бу бу дьоннор иһин бары сылдьыбыттара миэхэ. Ону миигиттэн ыыталлар эн алта уол оҕону хайда ииппиккиний диэн ыйыппыттара бу дьоннор. Ону оттон кэпсээн биэрдэм бэйэлэрин көмөлөрүнэн киһи-хара буолбуттара, бэйэ-бэйэлэрин көмөлөсүһэн диэбит. Намһыанатыгар ити. Бу ким били пианистката ким кэлэр дьибитэ. Соловьева оны бу Потапова диэн улахан музыкальный критик. Бу нам сценатыр оннан көрсүһүү буолар. Биирдэ эмэ биллибэккэ кэлэн барааччылар. Оруйон да хороҕор билээччитэ ол. Айыллаах. Аа бу айах. Үллэрэ аһыллаах хаду ханчах. Э, Анна Николаевна билигин хас сиэннээххиний? Хас буолла? Элбээтэ быһыылаах. Санааҕарбын ити Аньыыргыыбын диэ. Элбээтэ уонтан таҕыста буолар. Осо туттан тахха бите. И хос сиэннэ. Үһүс эбэ буоллар. Хос эбэ буолан олор. Сөп Буоллар оҕолор чэ бүтэһик хаартыскалар. Уопсай бу бар оҕолор ото бу оҕолор бары хаһый ити олороллор. Любительскай да буолла. Любительскай. Бары манна мустан бу түспүттэр эбит. Бары бааллар. Анигина эмиэ баар. Аҕыс Ааныска эмиэ баар. Ааныска эмиэ баар. Аа бу манна бар. Сөп. Дьэ бу бүгүн мустубуккутун эһибээстээн бу эдьиийгитигэр ити бырааһынньыга буолаары үбүлүөйэ буолаары турар Анна Николаевна кыыска туох баҕа санааҕытын этиэҕэ Оттон мен баҕа санаам диэн дьэ билигин 50 сааһын туолан эрдэҕиттэн кыччык буолаата. Оттон мин эмиэ оҕо олоробун. Мин бэйэм буоллаҕым 72 ааспар олоробун. Уонан баран оттон оҕобор туох куһаҕаны баҕарыам баара барыта үчүгэйи баҕарар буоллаҕым. Аа, бу баччааҥҥа дылы сиэтэн көрбүт. Холобур ииппэтэҕин да иһин ииппит курдук, көрбөтөҕүн да иһин көрбүт курдук сананар буоллаҕым диэммин. Ону иһин көрөн, иһин көмөлөсүһэн, бу бырааттарыгар иҥин барыларыгар оттон били тиэтэллэрин курдук мараанна да подъездка онон манан киһи ол бу туттан да подъездка бөҕө буоллаҕа. Онон ол кыыспар бары үчүгэйи барытын баҕарабын, оччо үлэлииригэр баҕарабын, оттон ол ону бэйэтэ билээхтии буоллаҕа. Өссө уһуннук сылдьан, өссө уһуннук үлэлииригэр баҕарабын. Коля. Мин эдьиийим то биһиэхэ кэлбитин соһуйан да хааллым курдук. Биһиэхэ уже туолбут миэхэ эдэр курдук өссө. Онтон тубаҕын аан бастаан здоровье, здоровье үчүгэй буолан баҕарар. Онон тиийдик үлэлии-хамсыы сылдьарыгар. Дьон үөрдээччи. Оттон бу киэппиттэргэ холбонуохха наада. Биэн сааһа буолбут эбит, то биһэ чамер аппыт эппит. Энне мер аппыккын олаата. Чугаһаабыккын эйиэнэ тэбиэһэн. То кидик доровьяны баҕарыллар. Доровьялаах не билигин. Кулуары кыайар хотон. Дьиэтигэр иллээхтэй-иллээхтэй болору наада. Чэ. Бэйте бе буолбут киһи. Кэбээгин билин. Заводалара баар. Чарак күннээх дьарык элбэх. Хааска. Бэйти куруба коё. Эдиим бүрэн саҕам томчутуобутунан бу биһи дьиэ кэргэн аатыттан кэргэним уонна бэйэм ааппыттан үлэтигэр өссө этиһиини уонна туйгун доруобуйаны онуттан дьиэ кэргэнигэр эмиэ үчүгэй баҕар. Таня. Главное, здоровье, здоровье баара. Оттон мин убайдарбар кыттыһабын. Бары кыттыһа. Сөп. Здоровье. Бу хаартыскалартан туоҕун эти үчүгэй баайылар бааллар ээ. Кыратык кэпсии, бу ханнык сыллардааҕытын кэпсии түһүөххүт да ити баҕаран бараҥҥыт син биир билиим да передачабыт бара турар. Бу биир эмиэ үчүгэй хаартыска бар. Холобура дьиибит. Эмиэ республика биллэр, Хойуска да уруккута биллибит олимпийскай чемпион Роман Дмитриев. Бу студенны сылдьар кэмнэлэригэр Нэдьиим үөрэнэ сылдьар кэмигэр Роман эмиэ Москваҕа бар. Онно улуспалыыр. Уонна эрчиллэр, тустар. Онон бу эдьиийбит ааха куруук илдьэр Даже кини Ганя убайдаах этэ, Ганя Дмитриевтин, Саша Гуновтаах бары бастакы тустуктар. А олор ол эдьиийбитигэр даже солдатскай формаларын ууран барааччылар. Онон эдьиийбитин холобура бу романна эмиэ этэллэр били эдьиийбит диэн ааттыыллар. Мин били Харадов күөнэ дьаамын бырааһынньыктара куруук кэлэбин. Онно көрсөн эмиэ билсиһэн холобура эмиэ бэйэм билсистээн да романнаабыттар. Итинник биир үчүгэй бу хаартыска бар холобура. Уонна оттон ол кини Большой театрга эмиэ баран хаста да ыллыы сылдьыбыта. Ол курдук бу Большой театр сыанатыгар тураллар. Манна буолла кимниин турар эбит, ким ким эбитэ буолла биирэ. Бу эдьиийбит бу турар. Фомина ким дуу быһыылаах быһыыта. Чуоккайа Уонна бу үөрэммит театрын инниэ бу кэргэнинээн уонна Люсия Дмитриевналыын бу тураллар. Большой театр. Люсия Иннокентьевна. Люсия Иннокентьевна тураллар. Оннуттан бу маама кэпсиирэ буолуо сорох моменнары хаарыската. Кимнээхтэр. Бу Бу буоллаҕына училище үөрэнэ сылдьаарын сынньана лаҥ дьиэҕэ таххан сылдьан түспэх хаартыската бу. Алтуон хас сыллаах? Алтуон. Алтуон аллаа. Алтуон. Алтуон. Подругатынаан бузулар. Бу буоллаҕына эмиэ ити сыллааҕа, 60 сыллааҕа буолуо. Өйдүгүн да мама, Ялтаттан истэхпитин Москваҕа Верховнай Советиннигэр түһүөххэ эрэ диэбит ини. Ол онно үлэ истэххинэ бу мин түһэрбитим дии. Бу мин мунньахтыыр дьиэм мама манна кэл баран ааһыах хаамыахха диэбитин онно түһэрбитим. 82 сыллааххыбыт. Кремль эргийэммит киирбиппит манна. Кремль иһигэр. Кремль эргийэн кэлэммит киирбиппит. Ити манна киинэҕэ көрдөххө үрдээх киэҥ баҕайы эр курдук көстөр аҕартыкыт. Ону манан наһаа киэҥ буолбатах эбит. Бу буоллаҕына туох Ялта диэн кэпсээбиппит буот урут. Ити Ялта кэлэн. Бу эмиэ Бу буоллаҕына балтын кытта бу балтын кыыһаттан бэйэтэ бу кыыс эдьиийигэр наһаа бэрт кыра дааны баран хараллыбыта эҥин олорбута Ааныска кыыһа бу Йоо билигин кэллээнэ эдьиийбин ханна барар да батыа диэм диир үһү билигин улахан киһи мантан ахсыс кылааска үөрэнэр Ол инньэ диир үһү кэллээнэ мин бүллүкүнэн намынан батыһыам диир. Бу били Ялтаҕа сынньанар кэмҥитигэр Бу сынньанар кэммитигэр диэтим 12 сыллаах. Бу буоллаҕына бу Дьэ Бүлүү. Бүлүү өрүһүгэр дьэ уоппускатыгар кэлэ сылдьаарын дьэ сынньанан бу быраатын кытта дьэ ууннан айаннааннар түүкээнинэн иһин эргийэллэр. Бу эмиэ дьэ ол онно бара сир астааралар бу бара сыталлар бу. Чэйдии олороллор эбиэттэрэ. Аскотеолог бу конягалар этил. Сөп. Бу буоллаҕына күтүөтэ Бартыһаан Дьөгүөрэп Бөттөөн аҕала. Дьөгүөрэби кытта бу кини дьиэтин таһыгар сайын, сайын кэлэ сылдьааран түспүт хаартыскалара бу. Бу кини үөрэнэригэр көмөлөспүт иҥин дьоннор. Эдьиийбит аах, күтүөбүт бу. Уонна манна да туор уоппускатыгар кэллээнэ сир астааччы куруук. Онно бу отонну сылдьан түспүт хаартыскабыт баар. Бааныска олорор буолуохтаах. Тэллэйдии. Олох отонну, кури отоннорук бу тураллар биэлэрэҕэ. Аны гене болла болор. Толору отонноох. Толору. Ол дила жаха отон бөҕөт эти. Биир эми ол бу отонну хыдьан бу перерывка ми түсүп бу хыдьан. Бу Аныска, Аныска ботта. Чугас дьон көрүҥ Дьэ, отоннуурун тэллэйдиирин айылҕаҕа дьоно билээччи манна. Атаһынньанар буолла. Уоппускатыгар быысара кына кэллэҕин. Ону дьонугар бу намҥа куруук тахсааччы онон бу намнаах ааскат. Уонна бу Киэсэ куоракка ити бара сылдьаары бу түспүттэр бэйэтин кыргыттарын кытта олорор. Анигина бэйэтин кыргыттарын. Бэйэтин кыргыттарын. Кыра кыа уонна улахан кыа. Бу кыыс ыал оҕо. Онон билигин эбээ буоллаҕа. Уол кыыс оҕолоох. Даша буоллаҕына биир кидди уникальный институт. Бу кэлиэхтээх Технологическай текстильный Московский институт. Даже театра модельерга Зайцевка үөрэммит. Билин кукольный театрга туох художник. Хобу кэлэр. Кэлэр билэр. Кэлэр буолбут. Кэлбиттэ. Ньурбаҕа баара театрга. Кэлбит. Манан таарыйан ааһар. Бу буолла Москваҕа диэти 76 сыллаахха сылдьан түспэ хаартыскабыт. Будынха. Тонаҕас теме Будынха диигин дуо? Будынха мама. Будынха. Тоҕой. 76-ҕа. Бу эмиэ. Бу эмиэ Будынха. Бу тоҕо бу Ялта уже. Ялта фонтана бу. Аны бу 12 сыллааҕа. Ото те оҕолор бары. Уонна то бу бары оҕолор бу уонна кинииттэрбит олороннор дьэ. Бу балтым бииргэ төрөөбүт. Катя. Катя. Екатерина Николаевна. Екатерина Николаевна диэн. Александрова. Үөрэх сааһыгар сиэстэрэннэн үлэлээн билигин пенсияҕа олорор. Бэйэтэ элбэх оҕолоох. Эмиэ бары үрдүк үөрэхтээхтэр оҕото. Түөр үрдүк үөрэхтээхтэр. Икки игирэ кыыстааҕын тугуйа эмиэ үрдүк үөрэхтээхтэр. Уонна сиэннэрдээх. Хас сиэннээҕий? Алталар да хастар да. Ким билэр, все аахпыттар буола. Уонна ити биир уола Мирнэйгэ олорор. Гимназия что? Гимназия учуутала. Гоша гимназия Математик, учуутал. физик. Устин Хороҕо. Үстүүн Хороҕо эмиэ оскуолаҕа Учуутал. Учуутал. Билигин мама балтыҥ, бииргэ төрөөбүт балтыҥ Екатерина Николаевна эрэ буолла. Баар баттым. Оҕото. Уонна то ити Хороҕо быраатым ба. Э, кидди уонна ким Хабырын? Хабырын Николаевич. Бу сиэннэри. Дьэ уонна бу сиэннэрим олороллор. Бу ити Иван Егорович кыыһа. Чыычааха. О, Да, ким? Ваня. Ваня. Ваня кыыһа кыччыгыйа лампадалыы турар. Бу Миронова кэлэн эмиэ телевизорга устарыттаҕына онно түспэ хаартыскабыт. Бу ити Коля, Коля кыыһа. Бу эмиэ ити Ваня кыыһа. Ырыаһыт кыыс бу. Дьэ мантыҥ эмиэ хаалсыбаппын диир. Тохто тохтолоһуох ырыа буолбут киһи бу. Онон лампадалыы. Лампада да лампада. Ол кытта олороллор дии. Марьянка олорор. О, Марьянка олорор. Гриша Гриша быһыылаах. Оливка. Оливкалаан. Маска кэргэнэ. Я варить олорор. Биһиэнин болор. Бааскалаах кыыстар олорор. Эмиэ биир сиэним. Это бу буола оҕонньорбун кыттары бу сиэммит дии аан бастакы аан бастакы сиэммит дии Алек төрөөбүт сыла диэтэ бу Алек кытар дии. Дьэ бу маны соруйан түспүппүт ити диэбит таһыгар. Дьэ бастакы сиэммитин кытта түһэбит диэммит. Онтубут ити билигин ыал бэйэтэ ыал буолаалар. Яалтаҥ айылҕата бу баар дии Айданилыҥ айылҕата. Ой, Айданилым барахсан аттан. Айданилым барахсан. Дьаххайдаах өссө. Бу оҕом барыта илдьэ сылдьара. Түөрэтин. Кинилээх буолан онно-манна тиийэр буолла. Бу оҕонньорунан тураллар батта. Аа, бу кэргэнинэ тураллар бу. Күүгэйдии бара сылдьаннар түспэ хаартыскалар. Ленинград эбит, Исаакий көстөр. Аа, бу Ленинград. Аа, тимир туохтаах бу Ленинград. Бу күүгэйдии сылдьан түспэ хаартыскалар. Сөп. Уонна өссө туох бүттэ батта. Элбэх тоҕо буолла. Ону барытын кэпсээтэххэ хаста күн наада. Я бу силисаа иккис курска сылдьар эрдэҕинэ хаартыската сылдьар дии бу. Оо, кыра да киһи эбит дии. Иккис курска сылдьан хубуһул баран турар. 15-е бабам. Биир хоноҕос сыллаах дьиэ хоруллар. Сөп. Чэ, Анна Николаевна уонна уолаттар баһыыбаларын. Эһиэхэ эмиэ баһыыбаларын. Бүттүбүт. Эргээн туттубуккутугар, кэппиккитигэр. Уонна дьэ бары дьоллоох буоллуҥ, кыыскытын үчүгэй баҕайытык көрсүҥ, кыыскытын эдьиийгитин. Уонна эн ыалдьыма хайаама балыыһаттан таҕыс. Баһылай Дьөгүөрөбүс, бу үнүр эйигин хатаан тутан ылбатаҕым, көрсө иликпит. Эдьиийиҥ биэһэн сыла буоларын бэйэҥ билэн олороҕун куоракка командировкаҕа сылдьар этиҥ. Ол иһин хата бу бүгүн үлэҕиттэн кэлэн туттубут. Дьэ эдьиийгэр бу улахан эдьиийиҥ бар хуох Эдьиийиҥ кэлэригэр ото бүгүн кэлиэхтээх дьээн улахан тэрилтэ салайааччытын бу оройуон биир улахан тэрилтэтэ салайааччытын быһыытынан туох өттүк харалаахча көрсөөр олороҕунуй? Эдьиийиҥ үбүлүөйүн. Эдьиийим үбүлүөйүн тобу оройуоҥҥа кырдьык биир улахан промышленнай тэрилтэ. Ону бу рыночнай реформа бириэмэтигэр быйылгы дьылга биһиги тэрилтэ элбэх ыарахаттары көрүстэ да буоллар, син өттүк харалаах диэбиккэ дылы илии тутуурдаах таҕыстыбыт диэххэ наада. Ол курдук холобура барыыс өттүн этэр буоллахха биһиги 700 тыһыынчаттан тахса прибыллаах таҕыстыбыт. Ону таһынан этиэхпин наада бу эдьиийбит холобура бу бион сааһын туолар юбилейыгар мин бэйэм кини быраата буоларым быһыытынан үрдээх улахан махталлаахпын. Ол курдук бу бачча сылларга сөбүлээн үлэлии сылдьар тэрилтэбэр ылбыт идэбэр кинилэр улахан оруоллаахтар. Бу үөрэххэ барарбар мин кинилэр дьиэлэриттэн баран турабын. Ол онно эдэрдиин кырдьаҕастыын эдьиийим оҕонньоро, оҕолоро уонна кинилэр ийэлэрэ Даайа эмээхсин буоланнар атааран тураллар. Ол ону мин тирэх оҥостоммун, идэ ыламмын үөрэнэн һубу тэрилтэҕэ 1978 сылтан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии олоробун. Ону таһынан бу уонча сыл тэрилтэм коллективын итэҕэн ылламмын халайааччы быһыытынан үлэлиибин. Оттон бүгүн эһиэхэ туора улахан мероприятие буолар дииллэр дии. Бүгүн биһиги тэрилтэбит төрдүс төрөөбүт күнэ диэххэ наада. Ол аата бу правительство приватизация программатын быһыытынан биһиги бу 95 күнүттэн приватизацияланан государствоны кытта атыы-эргин договорын баттаһан олоробут. Ол тэрилтэбитин бэйэбит бас билиибитигэр ыламмыт мантан дьэ бэйэбит дьылҕабытын бэйэбит быһаарса быһаарар суолга киириэхтээхпит. Онон бүгүн биһиги ол эппиэттээх уонна үөрүүлээх да диэххэ сөп күммүтүн оройуоннай остолобуойга үөрүүлээх быһыыга-майгыга биэчэрдиэхтээхпит. Дьэ ол онно бу эдьиийбит манна бэйэтин төрөөбүт дойдутугар бу бэйэтин үөрүүтүн үллэстэ кэлэр күнүн туһанан диэххэ сөп дуу, кини биһиэхэ аҕыйах эмиэ музыкальнай эҕэрдэ биэриэ диэн эрэнэн бу эмиэ. Кинини эҕэрдэлэтээри олорор буоллаҕа. Кинини эҕэрдэлэтээри олоробун. Уонна оттон эдьиийгэр дьэ бу, бу телевидениены туһанаҥҥын оройуон телевидениетынан туох диэн эдьиийгэр баҕа санааҕын этиэҥ этэй? Эдьиийбитигэр бу күннэргэ кини төрөөбүт күнүнэн ыраахтан чугастан кини билэр дьонноро бииргэ үлэлээбит табаарыстара уонна аймахтара уонна бу биһи бырааттар иһитиннэрэн иһии араас көрүҥнэринэн элбэх эҕэрдэлэр этилиннилэр. Ол онно мин эмиэ холбоһон тураммын этиэм этэ эдьиийбит бу төһө да үөрүүлээх буолтун иһин бион сааһын туолбутуттан санаатын түһэрбэккэ.